لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سلم مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل بيت الكرام الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى أرواح سيدنا حسن البصري وسيدنا جناد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا مربع أرواحنا مرشد الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. إن الله الكريم يتغشانا وتغشاهم برحمة المغفرة وعلى كل نية نصلي إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. إذا علمت أيها المريد أن الشيطان لا يغفل عنك، أي عن إضلالك وإغوائك ومحاربتك، لقوله تعالى لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم. وقد ورد أن لكل أحد من الناس شيطانا واضعا خرطومه على قلبه، فإذا غفل عن ذكر الله تعالى وسوس له، وإذا ذكر خنس أي تأخر واستتر. فلا تغفل أنت أمن ناصيتك بيده وهو الله تعالى عن الاعتصام والاحتماء به سبحانه وتعالى، فإنه يكفيك همه، لقوله تعالى إن عبادي ليس لك عليهم سلطان، وقوله تعالى إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Idza alimta, apabila engkau mengetahui, ayyuhal muridu, wahai murid, anna syaitana, bahwasanya syaitan, la yaghfulu anka, tiada lengah ia daripada engkau, ay an idlalika wa ighwaika, yaitu daripada menyesatkan engkau dan menipu daya akan dikau, wa muharabatika, dan memerangi akan engkau, liqaulihi ta'ala, karena firman Allah ta'ala, la'atiyannahum, sungguh aku akan mendatangi mereka, min baini aidihim, dari hadapan mereka, wa min khalfihim, dan dari belakang mereka. Waqad warada, dan telah datang di dalam hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna likulli ahadin, bahwasanya bagi tiap-tiap seseorang, minan nasi, daripada manusia, syaitanan, ada seorang syaitan, wadi'an khurtumahu ala qalbihi, menaruh dia akan belalainya atas hatinya, fa idza ghafala, maka apabila lengah an zikrillahi ta'ala, daripada mengingat Allah subhanahu wa ta'ala, waswasalahu, maka menggoda dia akan dia, wa idza dzakara, dan apabila ingat dia kepada Allah, khanasa, mundur, ay ta'akhara, yaitu mundur, wastatara, dan berlindung. Fala taghbul, maka janganlah engkau lengah, anta, olehmu, amman nasiyatuka biyadih, daripada Allah
yang ubun-ubun engkau berada di dalam genggaman kekuasaannya, wa huwallahu ta'ala, yaitu Allah Ta'ala, anil i'tisami, daripada berpegang, wal ihtima, berlindung, bihi subhanahu wa ta'ala, dengan dia Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yakfika hammahu, maka sesungguhnya dia akan mencukupkan engkau daripada keinginannya syaitan. Di antara nang mengganggu perjalanan kita mendekatkan diri kepada Allah itu adalah syaitan. Nang lain-lain banyak lagi, di antaranya nang sudah kita pelajari, di situ ada dunia. Nang kita disuruh zuhud terhadap dunia. Kemudian ada lagi manusia, nang katujuh menyakiti. Nah, hari ini kita mempelajari salah satu daripada nang mengganggu perjalanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, menghalang-halangi perjalanan kita kepada Allah, yaitu syaitan. Kayak apa cara mengatasinya? Nah, ini yang penting nih lah. Jadi yang pertama dahululah kita harus punya tujuan di dalam hidup. Nah, ini diulang-ulang lagi nih, makanya kita disebut dengan murid. Idza alimta ayyuhal muridu. Jadi kita harus berataan jadi murid. Nah, cuma arti murid itu bakal hendak, berataan orang bakal hendak. Cuma ada nang hendak dunia, ada nang hendak akhirat. Nah, kita usahakan supaya kita termasuk nang menghendaki akhirat. Nah, maksud hendak akhirat itu yaitu hendak dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, hendak bahagia di akhirat dengan kebahagiaan nang kekal di dalam ridhonya Allah. Dan jangan sampai kehendak kita cuma sukses di dunia, kada peduli akhirat kaina, atau akhirat itu cuma dengan angan-angan benar aja, harapan-harapan kosong, nang tanpa ilmu, tanpa usaha keras. Orang-orang sukses di dunia aja itu harus berusaha keras, dan apalagi untuk sukses di akhirat itu harus lebih keras lagi. Dan karena kesuksesan di akhirat itu jauh lebih hebat daripada di dunia, lebih besar dan kekal. Nah, jadi yang pertama-tama dahulu kita mesti kita bujurakan kehendak kita. Nah, supaya kita hendak bujur hendak, kada nang sakadar hendak benar aja, tetapi kada disertai dengan usaha, itu ngarannya kada bujur hendak. Nah, jadi supaya nampak kelihatan orang nang bujur hendak itu cangkal mencari nang dikehendakinya. Nah, lalu sebujurnya Allah Ta'ala lah nang memberi ujian tuh. Orang-orang nang hendak dekat kepada Allah itu diuji oleh Allah. Dan ujiannya itu berupa diantaranya ada penghalang-penghalang. Nah, penghalang-penghalang ini nah yang harus dilewati. Jadi kesimpulannya amunnya orang bujur hendak, nah maka dia akan berusaha segenap tenaga kayak apa supaya bisa melewati penghalang-penghalang tadi. Nah, di antara penghalang itu yang utama kalau kita pelajari, karena di dalam kitab ini itu sebenarnya ada 4 macam. Yang pertama dunia, kemudian yang kedua manusia atau makhluk, kemudian yang ketiga syaitan, dan yang keempat nafsu. Dunia itu terdiri daripada harta, pangkat, jabatan, dan sebagainya. Nang kita disuruh zuhud. Karena dunia itu tipuan benar aja. Raminya, nyamannya tipuan. Kada seimbang lawan dan kesakitannya.
Nah, kemudian yang kedua, manusia sudah tadi kita pelajari pada beberapa kali pengajian yang lalu. Diulah oleh Allah. Nah, manusia ini ketujuh menyakiti. Sebenarnya supaya kita jangan merasa tenang lawan manusia, supaya kita sudah menghadap Allah. Nah, hari ini kita akan mempelajari nih penghalang atau nang ma'aur-aur nang mengganggu kita di jalan Allah nang nomor 3. Ngarannya syaitan. Kayak apa supaya kita terlepas daripada tipu daya syaitan, supaya kita jangan sampai termasuk orang yang celaka gara-gara tipuan syaitan, dan supaya kita kawa melewati godaannya ini, lalu kita selamat. Idza alimta, apabila engkau mengetahui, ayyuhal muridu, wahai seorang murid, anna syaitana, bahwasanya syaitan, la yaghfulu angka, tiada lengah dia daripada engkau. Ini nang utama lah. Jadi sifat syaitan itu nang utama. Yang kita pelajari di sini diambil sabuting. Syaitan itu kada pernah lengah, kada pernah lupa daripada kita. Jadi inya itu terus mengawasi kita 24 jam. Terus inya berusaha mencari kelengahan kita. Itu terus menerus 24 jam. Di mana ada kesempatan inya menggoda, langsung digodanya. Itu sifat syaitan. Berbeda lawan kita. Kalau kita ini penuh dengan kesibukan bermacam-macam urusan. Kadang-kadang kita mau urus ini, kadang-kadang kita mau urus itu. Ketika kita mau urus ini, kadi ingat lawan nang itu. Ketika kita mau urus nang itu, kada kau bermenggenang nang ini. Tak masuk lawan syaitan nah. Bahwa kita nih lagi diintai oleh syaitan, kita lagi diawasi oleh syaitan. Itu kita kadang-kadang banyak kada kaganangan, kada tak perhatiakan. Dan di sini dahulu sabuting inilah kekalahan utama kita. Syaitan terus menerus mengawasi kita, sementara kita lupa bahwa ada nang terus berusaha mengawasi kita. Di mana kita lengah, di mana kita lalai, disitulah inya masuk, lalu inya berusaha menggoda kita, berusaha untuk mencelakakan kita. Jadi ini dahulu syaitan itu model kayak tugasnya syaitan itu cuma satu aja. Dan kayak apa? Segenap tenaganya, segenap kemampuannya untuk mencelakakan manusia. Itu aja nang ada di pikirannya, nang ada di otaknya, itu aja nang diurusnya. Jadi syaitan la yaghfulu angka, tiada pernah dia lengah daripada engkau. Maksudnya tiada lengah itu an idlalika, daripada menyesatkan engkau, menjauhkan kita, memaling kita dari tujuan utama tadi. Ini kita nih sudah berniat tadi, aku hidupku akan kugunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Hidupku akan kuisi dengan amalan-amalan yang menyebabkan aku mendapat ridho Allah. Ya tuh itu terus diawasinya, karena ada wayahnya lupa kita, ada wayahnya lengah, masuknya di situ. Dan apalagi orang nang belum menghendaki akhirat lagi, dan orang nang masih hatinya dunia lagi nang dicarinya, kesenangan sementara. Itu model kayak apa ngarnya, kayak bola nang dipermainkan oleh syaitan, disipaknya ke situ kamari. Nah, jadi ini bahayanya syaitan. Ayaan idlalika, daripada menyesatkan engkau, wa igwaika, sebenarnya idlal igwa itu sama aja, kurang lebih aja artinya menyesatkan, menipu daya, kurang lebih lah. Wa muharabatika, dan memerangi engkau. Artinya kayak apa? Supaya kita kalah, supaya kita celaka.
Jadi ini permusuhan antara syaitan dengan datunya sama sekali itulah iblis, itu mulai sejak awal Nabi Adam, kisah Nabi Adam lah. Itu sudah bermusuhan dan terus sampai hari ini syaitan, iblis tadi terus berusaha untuk memusuhi kita. Tujuannya kada lain supaya kita celaka. Liqaulihi ta'ala, karena firman Allah Ta'ala. Dan Allah mengisahkan di dalam Al-Quran diantaranya perkataan iblis, la'atiyannahum, sungguh ujar iblis, aku akan mendatangi mereka. Siapa? Manusia, anak cucunya Nabi Adam. Min baini aidihim, dari hadapan mereka. Wa min khalfihim, dari belakang mereka. Artinya nang terang-terangan itu salah maksiat digodanya kita. Kemudian nang kada terang-terangan, nang kelihatannya samar-samar, nang kada terlihat, kadang-kadang pina kelihatannya baik padahal di dalamnya jahat, digodanya juga kita dengan segala cara. Nah, itu maksudnya tuh dengan segala cara halus, cara-cara kasar, cara-cara terang-terangan, cara-cara sembunyi. Nah, di mana inya kawa menggoda, disitulah inya menggoda. Tujuannya tadi kayak apa? Dengan segala cara supaya manusia celaka, supaya manusia jauh daripada Allah, supaya manusia kada mendapatkan ridha Allah tetapi mendapatkan murka Allah, supaya manusia jangan tak ke surga tapi masuk ke dalam neraka. Waqad warada, dan telah datang di dalam hadis tentunya telah anna likulli ahadin, bahwasanya bagi tiap-tiap seorang, minan nasi, daripada manusia, syaitanan, ada seorang syaitan. Tiap saikong manusia ada saikong syaitan. Nang ditugasakan oleh iblis lah, anggasan mencelaka akan ada manusia lahir, ada pulang syaitannya. Jadi berataan ada beisian syaitan. Dan syaitan ini wadi'an khurtumahu ala qalbi, inya menaruh belalainya, kayak apa kalah bentuknya tah, ala qalbi, itu di hati manusia. Ya ini sekadar nang nyata perumpamaan benar aja itulah, bahwa inya selalu mengawasi, selalu mengintai. Jaka kayak tarupong tadi diarahkannya, jaka kayak kamera, jaka kayak CCTV itu diarahkannya nang kemananya, mengarahkan ke dalam hati. Jadi syaitan itu godaannya di mana? Godaannya di hati. Kenapa nah? Karena sebenarnya seluruh nang dikerjakan oleh awak kita itu asalnya perintah dari hati. Jadi nang ianya di hatinya ini, di pusatnya, di sentralnya inilah inya masuk mengawasi. Terus diperhatikannya tadi hati kita ini 24 jam. Nya kada baguguringan, nya kada ada gawian lain, itu aja tugasnya. Fa idza ghafala. Nah, maka apabila lalai, apabila lengah daripada apa? An zikrillahi ta'ala. Apabila lalai, apabila lengah, apabila lupa an zikrillahi ta'ala, daripada mengingat Allah ta'ala, waswasa lahu, maka menggodalah syaitan di situ, masuklah inya. Jadi tadi terus diawasinya, apabila inya ingat, wa idza dzakara, apabila ingat orang itu lawan Allah, khanasa, maka mundurlah ia, ay ta'akhara, ya tadi mundur, wastatara, berlindung, kada kawainya. Jadi nang di antaranya tadi nang diintainya napa? Diintainya hati kita itu lagi ingatkah lawan Allah, lagi lupakah? Bila inya kita lagi ingat, inya berjauh, inya mundur, kada kawa beparak. Apabila lupa, maka inya masuk. Nah, disitulah karena inya menggoda. Nah, sampai di sini sebenarnya kita sudah paham seharusnya. Napa? Fala taghful. Nah, itu kuncinya tuh jawabannya di situ. Fala taghful. Maka jangan sampai kamu lalai, jangan sampai kamu lupa. Itu lawanan daripada zikir. Jangan kamu lupa daripada berzikir. Artinya teruslah kamu berzikir, perbanyaklah zikir.
Jadi kenapa maka kita disuruh banyak berzikir? Salah satu manfaatnya, salah satu benar aja itulah manfaat zikir itu saling banyakkan. Cuma salah satu daripada manfaatnya itu adalah supaya syaitan kada kawa menggoda kita. Syaitan kada kawa beparak lawan kita, berarti syaitan kada kawa menggoda, berarti syaitan kada kawa menyesatkan kita. Jadi fala taghful, janganlah engkau lupa, janganlah engkau lalai, janganlah engkau lengah. Itu sama aja artinya adalah anta engkau aman daripada siapa? Daripada siapa yang nasiyatuka biyadih, ubun-ubun engkau berada di dalam genggaman kekuasaannya. Diri kita sabujurannya itulah. Jadi kalau secara bahasa lah nasiyatuka itu ubun-ubun tadi disebut sebahagian, dikehendaki seluruhnya. Jadi jangan lupa engkau dari siapa yang diri engkau berada di dalam genggaman kekuasaannya. Maksudnya Allah, kita ini saikungan di dalam kekuasaan Allah. Wa huwallahu ta'ala. Jadi maksudnya tadi siapa itu amman nasiyatuka biyadih, wa huwa Allahu ta'ala. Nah, jangan lupa kita daripada Allah ta'ala, anil i'tisami, daripada terus kita berpegang kepada Allah. Berpegang kepada Allah itu apa? Yaitu supaya kita jangan sampai keluar daripada hukum-hukum Allah. Supaya kita terus minta pertolongan Allah, supaya kita terus minta pemeliharaan Allah, terus kita bertawakal kepada Allah. Itu maksudnya anil i'tisami wal ihtimai bihi subhanahu wa ta'ala. Fa innahu yakfika hammahu, maka sesungguhnya dengan kita berpegang kepada Allah tadi, maka Allah lah yang akan mencukupkan engkau dari apapun keinginan syaitan, tujuan syaitan kepada kita, yaitu tadi ingin mencelakakan kada kawa. Ujar ulama lah, zikrullah itu di hadapan iblis ataupun syaitan adalah seperti batu di hadapan burung nang halus, burung pipit halus melihat batunya ganal di tangan orang, apalagi tangannya sudah bergerak hendak melempar. Nang kayak apa kisah burung pipit nah? Katakutan nanya, terabang jauh benar. Kayak itu perbandingan zikrullah terhadap iblis, zikrullah terhadap syaitan. Jadi alhamdulillah sebenarnya kita ini diberi Allah sebenarnya satu senjata. Nang itu maulah takutan iblis, takutan syaitan. Jadi luar biasa ini. Ada kita diberi Allah senjata, nang iblis takutan, syaitan takutan. Sebagaimana tadi perbandingannya burung pipit takutan melihat batu ganal. Apalagi pakai kakatikan, ketapel ngaranna. Sudah disiap diarahkan lawan inya, pada tarabang benar, bukah benar inya, jauh ketakutanan. Karena itu senjata nang paling mematikan bagi si burung tadi. Nah kayak itulah iblis tadi, kayak itulah syaitan. Kada tahan inya terbakar kepanasan apabila taparak lawan orang nang berzikir kepada Allah. Nah jadi pelajarannya tinggal kita benar aja lagi ini, nang supaya tadi fala taghful, jangan engkau lengah, jangan engkau lupa, jangan engkau kada berzikir. Supaya jaga terus supaya kita perbanyak zikrullah.
Fa innahu yakfika hamma. Maka sesungguhnya Allah akan mencukupkan. Mencukup itu artinya memelihara, kada perlu lagi kita takutan, kada perlu lagi kita khawatir akan dapat digodanya, dicelakakan oleh iblis, oleh syaitan. Dan kenapa? Karena Allah sudah akan memelihara kita, iblis kada kawa baparak. Asal tadi kita terus hati kita berzikir kepada Allah. Maksudnya di sini tadi anil i'tisam wal ihtima, jangan lupa daripada kita berpegang kepada Allah, minta perlindungan kepadanya. Liqaulihi ta'ala, karena firman Allah ta'ala, inna ibadi, sesungguhnya hamba-hambaku. Nah di sini nih nang ianya itu nang di garis bawahinya atau nang diperhatikan bujur nih. Inna ibadi, sesungguhnya hamba-hambaku. Nah, apa maksudnya hamba-hambaku di sini? Abdun, nah itu ibad, itu jamak daripada abdun, adalah hamba. Nah, yaitu orang nang gawiannya bujur-bujur taat kepada Allah, orang-orang nang beribadah kepada Allah. Ini nangaran hamba Allah. Hamba itu adalah gawiannya ibadah, lalu disebut abdun. Adapun Allah itu ma'bud. Jadi ada ma'bud, ada abdun atau abid. Kemudian gawiannya adalah ibadah atau ubudiyah. Nah, orang-orang yang bujur kehambaannya kepada Allah, yaitu bujur taat kepada Allah, beribadah kepada Allah, laisa laka alaihim sultanun, tiadalah bagi engkau, bagi iblis, alaihim atas mereka itu sultanun, kekuasaan. Orang-orang yang bujur beribadah kepada Allah, syaitan kada kawa apa-apa, kada ada sanggup untuk menggoda. Wa qauluhu ta'ala, dan lagi firman Allah ta'ala, innahu, sesungguhnya, laisa lahu sultanun, tiadalah bagi syaitan itu kekuasaan, kada mampu apa-apa, alal ladzina amanu, atas orang-orang yang beriman. Katolah iman itu penting benar dah. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan atas Tuhan mereka lah mereka bertawakal. Nah, jadi amnya kita perhatikan di dua ayat ini. Nah, di ayat yang pertama tadi sabujurannya di situ ibadah, ubudiyah, bujurakan kehambaan kita lawan Allah, taat maasi-asi lawan Allah. Kemudian yang kedua, kuatkan iman kita. Nah, ini di ayat yang kedua, alladzina amanu. Nah, kemudian yang ketiga, bujurakan tawakal kita kepada Allah. Orang-orang yang mempunyai tiga sifat ini, kehambaannya bujur lawan Allah, imannya kuat lawan Allah, kemudian tawakalnya bujur juga lawan Allah, itu syaitan kada kawan apa-apa, kada berdaya. Faman tahaqqaqa, maka barang siapa sudah benar, sudah bujur, bihadhihi sifati, dengan sifat-sifat ini, ya nang tiga macam tadi. Al-aliyati, nang ketiga-tiganya itu sifat-sifat nang tinggi-tinggi, nang mulia-mulia. Minal imani billah, daripada beriman kepada Allah. Nah itu ya alal ladzina amanu tadi. Wal ubudiyah, nah ya inna ibadi tadi. Wat tawakkuli alaihi, nah iya napa wa ala rabbihim yatawakkalun, wal iltija, sama aja telah lawan tawakal juga, bersandar kepada Allah. Wal iftiqar ilaihi, yaitu merasa fakir kepada Allah, bahajat kepada Allah. Wal isti'adzah bihi, yaitu minta perlindungan dengan dia. Kaifa la yansuruhu, bagaimana Allah tiada menolong akan dia, ala aduwihi, atas musuhnya. Allah nang akan menolong, Allah nang akan mencukupi. Qala Zunnun al-Misri, berkata Zunnun al-Misri, ini adalah ngaran salah seorang daripada wali Allah Ta'ala yang sangat besar. Beliau orang Mesir, berada di Mesir dan dikuburkan di Mesir. Ujar Sidin, in kana huwa yaraka min haitsu la tarahu. Nah, ini pulang salah satu kelebihan iblis, syaitan daripada kita, atau kekalahan kita lawan syaitan itu di sini salah satunya. Yang pertama tadi kan nang tadahulu, iblis itu kada pernah lengah. Nah, tugasnya satu-satunya adalah mengawasi kita, mencari di mana kelengahan kita. Sementara kita banyak benar urusan nang diperhatikan, kada kaubar kita mau urusi iblis terus menerus.
Itu itu kekalahan nang pertama. Kekalahan kita nang kedua di sini. Inya melihat kita, kita kada kawa melihat lawan inya. Jaka orang lah berperang, orang berperang. Musuh itu kadang-kadang diurusnya kecuali intai di mana kita lengah. Jadi senjatanya sudah terarah aja, bila inya pindah kita lengah timbaknya dari jauh. Sementara kita ada juga pang senjata, cuma kita kada tapi tajapai senjata karena kita banyak benar urusan. Karena kita sambil menyuapi anak, sambil betatapas, sambil cari akan rumput gesan kambing, gesan mau umpani ayam. Apakah nang digawe membaiki hatap rumah? Kira-kira aja tah siapa yuk tadi dulu menimbak. Nah model kita itu bandingan kita lawan syaitan tuh kalah benar. Kita ini banyak benar nang diurus. Macam-macam gawian kita, macam-macam perhatian kita. Kadang-kadang kita mau urus ini, mau urus itu. Adapun syaitan kan ada gawian lainnya khusus mengawasi kita, itu sudah satu, sudah kalah kita di situ. Kemudian nang kedua tadi syaitan melihat lawan kita, kita kada melihat lawan inya. Musuh tadi tak musuh melihat lawan kita, kita kada melihat lawan musuh. Kayak apa kita hendak menimbak musuhnya kada kelihatan, sementara inya melihat lawan kita, saka hendaknya dari mana-mana kah beparaknya. Jadi kayak apa caranya? Nah, sekalinya tetap ada solusinya. Ingkana huwa yaraka, apabila syaitan itu melihat lawan engkau, min haitsu la tarahu, dari satu tempat nang engkau kada kawa melihat lawan inya. Nah, di sini sekalinya caranya kayak ini. Fa innallaha yarahu. Nah, nang perlu kita ketahui, Allah melihat lawan syaitan min haitsu la yarallaha, di mana syaitan kada kawa melihat lawan Allah. Jadi maksudnya jangan kita atasi seorang. Ada yang lebih hebat daripada syaitan, yaitu Allah Ta'ala. Inya Allah Ta'ala melihat lawan syaitan, syaitan kada melihat lawan Allah Ta'ala. Nah jelas kesimpulannya apa? Fasta'inillah alaihi, maka minta tolonglah lawan Allah. Atau fasta'in billah bisa aja itulah. Mintalah tolong dengan Allah alaihi, atas syaitan tadi. Jadi sabujurannya kayak itu, disuruh Allah supaya kita minta tolong lawan Allah. Nah iya tadi minta tolong tadi kembali kepada nang di atas tadi, supaya kita banyak ingat lawan Allah, terus berzikir, terus beribadah, jaga hati kita jangan tapi lupa lawan Allah. Ujar gurunya oleh Ibnu Athaillah ngalah. Jadi guru daripada Ibnu Athaillah ini ngaran sidin Abil Abbas Al-Mursi. Sidin atau sebujurannya ada di dalam, enggak ada. Qala Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu fi qaulihi ta'ala, itu bisa dilihat nang di dalam tuh ada itu. Qala Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu fi qaulihi ta'ala, inna syaitana lakum aduwwum fattakhidhuhu adwa. Nah itu ujar sidin, faqaumun fahimu min hadzal khitabi annahum umiru bi adawati syaitan, fashaghalahum zalika an mahabbatil habibi, wa qaumun fahimu min zalika anna syaitana lakum aduun ay wa ana lakum habibun fashtaghalu bi mahabbatih fakafahum min dunih. Nah ini bagus benar nih guru Bahari rajin membicarakan ini, jadi bagus ini untuk diperhatikan. Silahkan itu dicari di dalam itulah ada itu. Berkata oleh Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi, ini gurunya daripada Ibnu Athaillah tadi adalah radhiyallahu an. Ketika sidin menafsirkan, jadi ada ayat itu di surah Fatir ayat 6 nang berbunyi inna syaitana lakum aduun, sesungguhnya syaitan itu bagi kamu adalah musuh. Fattakhidhuhu aduan, maka jadikanlah dia sebagai musuh.
Ayatnya berbunyi kayak itu. Jadi nang pertama Allah memadahkan syaitan itu musuh. Kemudian supaya kita musuhi. Jangan dikawane, itu mempertegas sebenarnya tuh. Jadi nang pertama sudah dipadahkan musuh. Ibunya sudah tahu musuh, itu harus dimusuhi pulang. Jadi akan benar-benar musuh, jangan diulah kawan. Nah lalu ujar Sayyidi Abil Abbas Al-Mursi, manusia atau ulama lah nang paham Quran. Nah, ulama terbagi kepada dua macam. Ulama terbagi kepada dua macam di dalam memaham ayat ini. Kelompok nang pertama atau sebahagian ulama memaham, berarti kita disuruh Allah untuk bermusuhan lawan syaitan. Kita disuruh untuk berperang melawan syaitan. Lalu mereka sibuk melawan syaitan, sibuk berperang lawan syaitan, sibuk bermusuhan lawan syaitan, sehingga mereka kada sempat lagi mencintai kekasih, yaitu Allah. Ini jaka bahasa kita mudah, ada orang beisian bini, kekasih bini nih anggap, tapi ada musuh, lalu turun ditinggalkan bini. Napa abahnya maka ikam turun, aku tuh ada musuh, aku anak bakal lahir, maka sibuknya bakal lahir lawan musuh. Otomatis ketika bakal lahir lawan musuh, bini tak tinggalkan. Nah itu perbandingan benar aja itu kan kada kawan. Nah duaan digawe nih, selagi mengumpuli kekasih, selagi memerangi musuh. Tetapi ada satu golongan lagi, nah ada sebahagian ulama yang lain, inya memaham kada kayak itu. Ketika Allah memadahkan bahwa itu musuh dan jadikan itu musuh, itu mereka nang golongan nang kedua ini memaham, wa qaumun fahimu min dzalika anna syaitana lakum adun. Satu kaum itu memaham bahwasanya syaitan itu musuh bagi kalian. Nah ini nang dipahamnya nih, ada ngarannya mafhum mukhalafah. Tapi ini harus ahli makalahan kada berataan. Orang boleh memaham mafhum mukhalafah. Nah, ini kapan boleh, kapan kada boleh, ini harus ahlinya. Nah di sini ini termasuk nang boleh dan disuruh mafhum mukhalafahnya. Nang kayak apa mafhum mukhalafahnya itu artinya pahaman kebalikannya. Ketika Allah memadahkan ini musuh ikam, berarti apa? Berarti aku kekasih ikam. Nah kayak itu tak. Jadi wa ana lakum habibun. Ketahuilah ujar Allah itu syaitan musuh. Kada dipadahkan Allah. Seterusnya cuma mereka paham. Nah ini orang yang diberi Allah paham. Nah. Fiqhun fiddin ngarannya. Fahmun anillah diberi Allah pahaman. Itu musuh. Adapun kekasih siapa? Jelas sudah Allah. Nah sekarang mana bagusnya? Mana bagusnya aku menghadapi musuhkah atau mengumpuli kekasihkah? Lalu mereka dari situ aja sudah jelas, lebih baik aku mengumpuli kekasih, baparak lawan kekasih, biar karena kekasihku inilah nang urus musuhku. Dan memang ternyata kehendak Allah tuh, maksud Allah itu kayak itu. Jadi ketika mereka kada urusi lawan musuh tadi, mereka sibuk dengan Allah, beribadah, berzikir dan seterusnya, ternyata malah musuhnya tadi itu dijaga oleh Allah sehingga kada kawa mengganggu lawan mereka. Dan dari sini kita akan paham sebenarnya syaitan itu siapa garang nang maulah. Jawabannya Allah juga nang maulah. Dan lalu kenapa maka diulah Allah syaitan? Syaitan itu ternyata diulah Allah sebagai musuh kita tadi, supaya kita jangan tapi berjauh lawan Allah, supaya kita baparak lawan Allah Ta'ala aja. Selama kita baparak lawan Allah, ini kada kawa mengganggu kita. Jadi adalah satu kesalahan kita ketika kita berjauh lawan Allah, lalu malah kita diganggu syaitan, bahkan seandainya kita berperang sekalipun, rugi kita. Karena kita akan membuang-buang energi melawani syaitan. Dan makanya ada dikisahkan lah di zaman Nabi Musa, kalau kada salah ingat, pokoknya di zaman satu Nabi bahari lah, Nabi Bani Israel. Ada seseorang yang hendak benar melihat iblis, hendak benar melihat syaitan. Lalu bapadah lawan Nabi Musa tadi, wahai Nabi Musa, ulun hendak melihat syaitan. Ujar Nabi Musa, kada usaha bangalih-ngalih aja, kada, ulun hendak tahu nang kaya apa inya menggoda manusia. Akhirnya didoakan oleh Nabi Musa, maka kawalah inya kasyap diberi Allah, kawa melihat syaitan.
Jadi sekalinya dasar syaitan itu terus menggoda manusia. Sampai inya sendiri ketika inya hendak sambahyang diaur-aurnya oleh syaitan. Makanya kada jadi sambahyang. Lalu disasahinya syaitan tadi hendak dibunuhnya, diambilnya pedang. Sekalinya buka syaitan. Makanya babulik hendak sambahyang diaur-aurnya pulang, disasahinya pulang. Jadi dari situ aja sudah tak ganggu benar. Sampai akhirnya ketika inya sudah kauyuhan, lalu syaitan beparak, nyata duduk sudah ujar syaitan, sabujurannya aja syaitan, jika aku hendak toh melawan ikam, kawa benar. Ikam tahulah jadi aku buka tadi tuh ikam sasahi, bukan karena aku takutan lawan ikam kada aja syaitan, tetapi karena aku tahu bahwasanya biar kulawan juga ikam ini kada betah mati juga, karena aku melihat tulisan di Lauhul Mahfuz umur ikam itu masih lawas lagi lebih 100 tahun lagi ikam hanyar mati. Dan itu benar aja syaitan, lalu ini berjauh syaitan tadi. Nah lalu orang ini bulik kembali ke tempat ibadahnya, tetapi imbahnya sudah beribadah tuh nampak disitulah nya tak pikir, sekalinya aku masih lawas lagi hanyar mati, amunnya aku sibuk beribadah nangka ini kauyuhan. Terus aku jauh daripada dunia menghadap Allah Ta'ala, amun kayak itu aku hendak beraramian juga. Maka mulailah inya mengurangi ibadahnya, mulai umpatan beraramian dunia, umpat menyasahi kesenangan dunia, bahkan pahabisannya umpat maksiat. Sekalinya napa? Kada sawat lawas datang Israel mencabut rohnya. Lalu inya takajud, kenapa maka aku mati? Maka ujar syaitan, aku masih lawas lagi 100 tahun hanyar mati. Ujarnya malakal maut, nyata benar sudah syaitan itu pangaramput, dia cuma hendak mencelakakan. Maka dicabutlah rohnya dalam keadaan maksiat. Jadi ini contoh tadi itu napa? Orang beparak lawan syaitan, menyasahi syaitan, maksudnya bagus hendak melawan syaitan, tetapi bangalih-alih benar aja. Lebih baik tadi kembali kepada Allah, kita menghadap Allah, kita beribadah kepada Allah, syaitan akan dicukupkanlah oleh Allah, akan ditahan oleh Allah kada kawa mengganggu. Nah itu tadi inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Jadi itu tadi ini nang kedua ini berarti nang bujur. Jadi ketika tadi orang terbagi dua di dalam memaham ayat inna syaitana lakum aduwwum fattakhidhuhu aduwa. Ada nang memaham bahwa kita harus berperang melawan syaitan. Kemudian yang kedua, kada perlu kita urusi syaitan, kita cukup mendekatkan diri kepada kekasih kita. Karena ini musuh, ini kekasih, baik baparak musuhkah, baik baparak kekasihkah, baik baparak kekasih. Sekalinya malah kekasih kita yaitu Allah tadi, fakafahum min dunih, maka Allah lah yang mencukupkan mereka itu daripada syaitan. Tadi artinya ditahan Allah sehingga syaitan kada kawa mencelakakan. Wa an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu taala anhu. Dan ini hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala an, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ujar beliau aku mendengar pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala iblisu li rabbih azza wa jalla, berkata iblis kepada Allah subhanahu wa ta'ala, ujar iblis, bi'izzatika wa jalalika, dengan kebesaran engkau, dengan kemuliaan engkau dan kebesaran engkau, la abrahu, senantiasa aku, ugwi, aku berusaha mencelakakan Bani Adam, anak cucu Nabi Adam, manusia, madamatil arwahu fihim, selama roh masih berada di dalam diri mereka. Nah ini sumpah, iblis bersumpah di hadapan Allah dengan kemuliaan dan kebesaran Allah, menggunakan bi'izzatillah wa jalalih, bi'izzatika wa jalalika, demi kemuliaan engkau, demi kebesaran engkau, selama manusia masih hidup aku terus akan berusaha menipu, memperdayakan mereka, mencelakakan mereka. Faqala lahu Allahu azza wa jalla, maka berkata baginya oleh Allah Ta'ala, dijawab oleh Allah, wa izzati wa jalali. Nah sekalinya Allah bersumpah juga sama sumpahnya, demi kemuliaanku, demi kebesaranku, la abrahu, aku pun senantiasa aghfiru lahum, akan mengampuni mereka, mastaghfaruni,
selama mereka meminta ampun kepada aku. Nah, jadi salah satunya tadi adalah salah satu amalan kita ya banyaki beristighfar lawan Allah minta ampun. Nah, jadi secara umum tadi berzikir itu luas, salah satunya beribadah, sembahyang, baca Quran, baca macam-macam. Dan salah satunya dengan banyaki membaca istighfar. Ja'alahullahu laka aduan, menjadikan akan dia, akan iblis, akan syaitan oleh Allah laka bagi engkau aduan sebagai musuh. Sehingga kita nih diulahkan Allah musuh. Qala ta'ala inna syaitana lakum aduun. Nah nang tadi fattakhidhuhu adua sambungannya tah. Sesungguhnya syaitan itu bagi kalian adalah musuh. Gasan apa? Nah, apa hikmahnya? Allah maulah syaitan sebagai musuh kita. Liwahishaka bihi ilaihi. Liwahishaka, supaya menghalau engkau dengan sebab dia syaitan ilaihi kepadanya Allah. Supaya kita ini dihalau oleh Allah dengan adanya syaitan tadi ilaihi kepada Allah. Jadi tujuannya bukan menyuruh kita bakalahi lawan syaitan kada, bukan disuruh bakalahi lawan iblis kada, supaya kita baparak lawan Allah, supaya kita jangan berjauh-jauh lawan Allah, dan supaya kita berlindung kepada Allah. Ada ini perumpamaan benar aja nih lah ulama memberi perumpamaan. Ada abah. Abah ini sayang benar lawan anak. Sementara abah memiliki macam-macam nang hendak diberiakan lawan anak. Ya kemudian harta saling banyakan gasan siapa lagi, pangkat jabatan gasan anak. Ilmu nang banyak gasan anak, perusahaan gasan anak. Tapi sayang anaknya ini katuju berjalanan, nang berjalanan itu malah memudaratakan. Di situ banyak binatang buas, di situ banyak perampok, banyak macam-macam, banyak orang nang jahat. Tetapi si anak ini karena kada tapi berakal lagi nya katuju benar berjauh daripada abah, padahal kenikmatan itu parak lawan abah. Nah lalu abah nukar anjing, abah nukar anjing. Anjing ini dilatih supaya menyalak, menggonggong, supaya si anak tadi ketakutanan. Tujuannya adalah supaya anak ini bukah lawan abah, dan bukan untuk mencelakakan si anak, kada gasan menakut-nakutani aja. Nah itu perbandingannya kayak itu. Jadi Allah baulah syaitan itu napa? Dan syaitan berusaha mencelakakan, amunnya kita berjauh daripada Allah kita akan celaka, kita akan taturutinya. Tetapi bila kita berparaknya ampeh. Karena inya sebenarnya adalah ulahan Allah juga tujuannya. Nah ini arti ja'alahullahu laka aduan liyuhawwishaka bihi ilaihi. Dan supaya menghalau kita, ma'arak kita dengan syaitan itu ilaihi kepada Allah. Li'annaka idza arafta, karena sesungguhnya engkau idza arafta, apabila engkau mengetahui annahu la taqata laka, bahwasanya dia syaitan la taqata laka, sebenarnya syaitan itu tidak ada kekuatan apa-apa bagi engkau. Masalah la taqata laka, tiada kekuatan bagi engkau ala muqabalatihi. Nah jadi kita nih nang kada daya upaya nih lah, kita nih kada kawa melawan syaitan, kita kada sanggup melawan. Karena apa? Karena memang kita kada melihat lawannya. Ala muqabalatihi binafsika, kita kada sanggup melawan syaitan kalau dengan diri kita sendiri. Lima anta alaihi min ghayati dha'fi, karena apa-apa yang engkau atasnya syaitan itu min ghayati dha'fi, daripada puncak kelemahan, wal ajzi, sama ajalah lemah, tiada daya upaya. Ittararta, maka memaksa engkau
la mahalata tiada boleh tidak ilal isti'anati kepada meminta tolong alaihi atas syaitan itu bimaulaka dengan Tuhan engkau al-qawiyul matin yang maha kuat maha keras. Wa wajada minka maka adalah daripada engkau itu al-iltija'u bersandar ilaihi wal intisaru bih minta pertolongan wat tawakkul dan bertawakal alaihi fi daf'ihi angka pada menolaknya syaitan itu daripada engkau. Jadi kita nih lamah diulah Allah kayak itu syaitan kuat. Nah, gunanya bukan kita disuruh bakalahi lawan yang kuat ini kada supaya kita minta tolong lawan Allah. Itu aja tah. Sing haja diulah Allah amunnya kita nang kuat syaitan nang lamah, kita nang melihat syaitan nang kada melihat ya nyata kita menang sudah. Berarti kita kayaknya kada meminta tolong lawan Allah. Cuma satu pelajaran juga inilah nang penting untuk dipahami di sini. Kata-kata nang tadi tah. Nampak tadi kata-kata wa qaumun fahimu min zalika anna syaitana lakum aduun ay wa ana lakum habibun. Ini kita kisah nang wa ana lakum habibun. Allah itu jadiakan bujur-bujur kekasih. Nah, napa di sini pelajaran nang penting nang kita ambil tah. Kan kita tahu tadi tuh caranya nih kayak apa supaya syaitan jangan menggoda kita, jangan sampai kita terperangkap di dalam godaan syaitan. Itu disuruh kita banyak berzikir kepada Allah, jangan lupa lawan Allah. Maka di dalam kenyataan kita ini terlalu sering lupa lawan Allah. Masuk paling sulit untuk ingat lawan Allah. Satu mat kawa ingat banyaknya kita lupa, maka otomatis setiap kita lupa selama itulah syaitan akan terus menggoda kita. Jadi rahasianya di mana ini supaya kawa maning katakan. Nah disinilah kata-kata wa ana laka habibun tadi. Sebenarnya ingat itu sangat berkaitan dengan cinta. Ingat itu sangat berkaitan dengan cinta. Jadi maksudnya apa? Maksudnya supaya kita terus berusaha meningkatkan kecintaan kita kepada Allah. Dan ini juga salah satu yang penting. Jadi bukan permusuhan dengan syaitan nang kita urus, tetapi cinta lawan Allah nang kita urus kayak apa supaya kecintaan kita semakin meningkat. Karena orang nang cinta itu kada perlu dipaksa-paksa lagi untuk ingat. Setiap orang cinta man ahabba syai'an aktsara min zikrih. Setiap orang nang cinta akan sesuatu maka otomatis dia akan banyak mengingat nang dicintainya tadi. Bahkan orang nang sudah cinta itu melupakan tuh kada kawa. Sebagaimana orang nang kurang cinta sulit benar mengingat-ingat. Karena nang dicintai tadi nang lain dunia, misalnya nang dicintai otomatis dunia lah nang banyak di hati kita. Sementara mahabbah lawan Allah kurang. Jadi makanya ini penting tadi nang lain-lain itu kita kurangi kecintaan lawan Allah ditingkatkan. Kayak apa cara meningkatkan cinta lawan Allah itu sudah jet petunjuk dari Rasulullah ujar Nabi ahibullah lima yaghzukum bihi min ni'amih. Ingatlah cintailah Allah karena sidin memberi kita nikmat nang saling banyakan. Apa aja kita kawa bernapas, kita kawa melihat, kita kawa mendengar, kita kawa makan, minum, bergerak, berdiam, macam-macam. Ini barataan dari Allah, ini pemberian Allah, ini nikmat Allah. Wa in ta'uddu nikmat Allah la tuhsuha. Salah satunya tadi ingat-ingat nikmat Allah. Allah terlalu sayang lawan kita. Allah terlalu banyak pemberiannya lawan kita. Seluruh rezeki nang kita terima berasal dari Allah. Nang kita makan, kita minum, kita pakai, kita rasa berataan pemberian Allah. Jadi ini insya Allah semakin banyak kita ingat-ingat nikmat itu akan semakin bertambah-tambah cinta. Dengan bertambah cinta itulah nang akan menambah kita kita akan menambah kita ingat lawan Allah. Kada tapi lupa lagi lawan Allah, sambil tentunya terus dijaga supaya kita terus beribadah.
Fa'adawatus syaitani, maka permusuhan syaitan, hiyallati raddaka biha ilaihi, ialah sebenarnya yang mengembalikan engkau dengan sebab permusuhannya itu ilaihi kepada Allah, wa jama'aka biha alaihi, mengumpulkan oleh Allah akan dikau dengan sebab permusuhan syaitan alaihi atas Allah. Wa hadza huwa ghayatul maqsud, dan inilah puncak daripada nang dikahandaki. Nah, jadi nang dikahandaki tadi sabuting aja supaya kita segera kembali kepada Allah. Kan sampayam sebenarnya tujuan kita kan, tujuan kisah tadi, kisah murid di awal tadi itu napa garang nang kita kahandaki supaya kita parak lawan Allah, supaya kita berada di dalam keridhaan Allah, supaya kita berada di dalam ampunan Allah, supaya kita mendapatkan rahmat Allah. Kan jadi sebenarnya dari satu sisi syaitan itu adalah penghalang. Tetapi amunnya kita paham hikmah di baliknya, malah syaitan itu menjadi pendorong untuk mempercepat kita kepada Allah. Caranya adalah tadi lakasi kita bepaling, jangan menghadapi syaitan tapi segera menghadap Allah. Nah, jadi model kayak anjing tadi di tengah jalan itu bisa aja amunnya kita salah menganggap anjing ini menghalangi kita berjalan, sehingga kita harus mencari batu dulu, mencari kayu melawan anjing nang menghalang-halangi jalan kita. Tetapi ternyata apabila kita buka laju-laju menuju tujuan, inya sakadar manggonggong bener aja, inya kada kawa menyakiti juga. Itulah nang inna kaidasyaitani kana dhaifa, sesungguhnya ujar Allah tipu daya syaitan itu lemah. Jadi bukan seperti anjing biasa nang akan menyalak kita, menggigit kita, kada, inya sekadar menggonggong bener aja, kafilah tetap berlalu. Kayak itu sebenarnya tuh. Jadi biarkan aja anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Kayak itulah juga nang kisah nang lain-lain sama lamta. Godaan-godaan kita di jalan Allah nangaran dunia dengan godaannya sudah jangan diperhatikan, zuhud hati kita terhadap dunia. Manusia nang memang katuju menyakiti macam-macam inya sudah jangan kita perhatikan, barataan kita kembali kepada Allah. Anta masuk syaitan. Apabila kita kembali kepada Allah Ta'ala segera ini, jadi ini alat-alat benar aja dari Allah supaya kita menghadap lawan inya, supaya kita jangan jangan bersandar kepada yang lain kecuali kepada Allah. Wa hadza huwa ghayatul maqsud wa hadza fi haqqi ghairil mahbubin. Wa hadza, dan ini fi haqqi ghairil mahbubin, nang perlu segera berpaling tadi orang nang belum, pada hak orang nang belum, orang nang tiada termasuk daripada mahbubin. Kalau orang nang sudah mahbubin tadi kada perlu bukah lagi nya sudah parak lawan Allah pang. Alladzina sarafu himmatahum ila janabil haqqi amamahum. Kalau orang-orang nang sudah mahbubin, orang nang cinta, mereka itu mengarahkan himmah mereka itu kepada hak Allah Ta'ala nang ada di hadapan mereka. Fala yahtajuna ila aduin, maka mereka kada perlu bahajat kepada musuh. Yuhawwishuhum, nang menghalau mereka. Jadi ini supaya kita maumpate itu. Jadi orang-orang nang sudah cintanya kada peduli lagi tadi anjing manggonggong, kapilah tetap berlalu. Kita nang masih hendak kemana-mana, nah ini diganggu oleh syaitan, tujuannya supaya kita pun menuruti orang-orang nang cinta juga supaya kita mengarah kepada Allah. Lianna ta'alluqahum bihi, karena ta'alluqnya orang nang cinta qat-tabi'i fihim, itu seperti sudah tabiat pada diri mereka. Orang nang cinta itu kada ada lagi nang diurusinya kecuali Allah. Jadi ada kisah juga ada kisah seorang wali Allah Ta'ala lah, atau seorang nabi atau seorang wali nang kasyaf itu melihat syaitan, dilihatkan Allah itu beparak di satu masjid, tetapi karena berusaha masuk dari satu pintu, tetapi kada jadi mundur lalu bakuliling ke pintu nang lain berusaha masuk, tapi kada jadi pulang, mundur pulang cari pulang pintu nang lain berusaha masuk lalu kada jadi. Nah lalu nang hanyar datang ini wali Allah Ta'ala nang diberi Allah kasyaf ini betakun, kenapa ikam maka kayak ini ada apa wahai syaitan, wahai iblis, napa maka ikam kalakuan ikam maju mundur kayak ini kada masuk aja ke masjid. Napa jawabannya si syaitan tadi? Ujar syaitan, aku hendak menggoda orang nang lagi sambahyang itu, tetapi
Nah, di sampingnya itu ada orang nang guring, orang nang alim. Nah, nafasnya orang nang alim itu membakar akan aku. Jadi itu nang mulah mundur. Dan pelajarannya di sini nih luar biasa. Apa pelajarannya? Coba kita perhatikan. Ada orang sambahyang, tetapi orang nang sambahyang itu digoda oleh syaitan. Tetapi ada malah nang guring, syaitan kapanasan kada kawa manggoda. Disinilah bedanya manusia tadata. Orang nang hatinya sudah lawan Allah, orang-orang nang cintanya cuma kepada Allah, itu syaitan kada kawa beparak walau dalam keadaan guring sekalipun. Tetapi nang hati kita masih dunia, lagi nang kita pikirkan walau dalam sambahyang sekalipun masih dunia, itu syaitan masih kawa menggoda. Nah, jadi ya kita merasakan bedanya kita belum lagi cinta kuat, cinta lawan Allah sampai nang di dalam sambahyang gen lain Allah nang kita pikirkan tetap aja dunia. Disitulah syaitan masih berusaha menggoda kita. Macam-macam karena diaur-aurnya oleh syaitan. Jadi ini kesimpulannya ya tadi menguatkan pelajaran nang tadi penting, tingkatkan pengarannya mahabbah kita kepada Allah Subhanahu wa taala supaya hati kita kada tapi lupa lagi lawan Allah, maka akan selesailah urusan syaitan, selamatlah kita daripada godaannya. Jadi orang nang cinta kepada Allah itu ta'alluqnya lawan Allah, itu syaitan kada kawan apa-apa lagi. Fala yaltafituna ila iblis. Mereka kada menoleh sama sekali lawan iblis. Walaula amrullahi ta'ala lahum bil isti'adzah minhu masta'adzu minhu. Kalaulah bukan disuruh Allah minta berlindung, niscaya mereka kada perlu lagi minta berlindung karena syaitan kada kawan apa-apa juga. Wa man huwa hatta yusta'adza billah minhu. Siapa iblis itu sehingga perlu kita minta tolong? Itu kata-kata orang-orang nang sudah mahbub, orang-orang nang muhibbin, orang-orang nang cinta lawan Allah. Nah, wallahu alam, karena sambungannya insyaallah wa harraka 'alaihan nafsu, dan ini nang keempat wa harraka 'alaikan nafsa. Nah, ini nang terakhir. Jadi pertama tadi dunia sudah dibicarakan terdahulu, kemudian manusia atau makhluk sudah. Hari ini kita mempelajari nang ketiga nang ma'aur-aur yaitu syaitan. Insyaallah karena minggu nang akan datang, Kamis nang akan datang, dan kita akan mempelajari lagi nang keempat ngarannya nafsu. Dan kayak apa cara kita mengatasinya. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala, penyakit dan lain-lain, segala musibah yang sedang terjadi segera diangkat Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang lagi sakit segera disembuhkan oleh Allah, yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadzal niyat wa ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi wa li badril kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa علمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وبكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيب معلمين عنا ولا تزد ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة ورحمة الفاتحة يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من العباد يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفواحش والمنكرات والشوك والمختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها ما بطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاص عن بلد المسلمين وجيتهم عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إن شاء الله. لا قوة إلا بالله.